Сағаттың шықылдағы емес ермек, хәмеше өмір өтпек, ол білдірмек. Бір минут бір кісінің өмірін ұқсас, өтті, өлді, тағдыр жоқ қайта келмек. Сағаттың өзі ұры шықылдаған, өмірді білдірмеген күндір ұлаған, тиянақ жоқ, тұрлау жоқ, келді кетті, қайта айналмас, бұрылмас бұлдыр заман. Өткен өмір белгісі осы сыбдыр, көңілді күнде сындыр, әлде тындыр. Ақыл анық байқаған қылығыңды қушыққансып қағасың босқа бұлдыр. Күн жиылып ай болды, 12 ай жыл, жыл жиылып қартайып қылғаны бұл. Сүйенген, сенген дәурен жалған болса, жазғаны жоқ бір тәңірім кеңшілік қылып. Что шепчет нам недремлющий бригет? Уходит жизнь, ее все меньше люди. Вот кончилась минута, ее уж нет. Была и нет. И больше уж не будет. Часы идут, и нашу жизнь крадут. Куда ее уносят, Бог их знает. Не удержать нам реку из минут. Неумолимо время исчезает. Чего ж ты медлишь? Делай все сейчас. Лови свой миг любви или прозрения, чтобы потом на годы не пенять. Не упускай же этого мгновения. Ах, годы старости, студенная вода. Часы кружатся льдинами, не тают. И шепчут мне, не будешь никогда. Часы идут, и внук мой подрастает.